Noj qab thiab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob hmov tshua, zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus tuaj koom saib mloog xov xwm nrog rau peb Hmoob ITC News. Xws li hnub no los ntsib nej sawv daws yog hnub vas thib 17 lub 12 hlis ntuj 2022, kuv rov npaj tshawb nrhiav tau li ntau tsab xov xwm tseem ceeb kub ntxhov hauv ntiaj teb no, yuav muab tuaj tshaj tawm txhais txog saum peb tsoom Hmoob cov lus rau sawv daws tuaj saib tuaj mloog. Cia siab tias nej txhua txhua tus yuav qee tau lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj mloog tej xov xwm ntawm no thaum pib mus txog thaum xaus. Tsab xov xwm muab nthuav tawm ua ntej hnub no qhia txog teb chaws Amelikas tshaj tawm teb chaws Ukraine muaj peev xwm yuav txeeb kom tau feem xyuam Crimea rov qab los. Raws li cov ntaub ntawv tshaj tawm, nom tswv teb chaws Amelikas pom tau hais tias teb chaws Ukraine muaj peev xwm yuav txeeb tau Crimea rov qab, tiam sis lawv tsis paub hais tias xyov yuav yog thaum twg teb chaws Ukraine thiaj li rov tuaj txeeb Crimea. Nom tswv teb chaws Ukraine cia siab hais tias lawv yeej yuav txeeb kom tau Crimea rov qab xwb, thiab tseem yuav txeeb tau plaub thaj chaw uas teb chaws Lavxias tuaj txeeb tau yav tag los. Nom tswv teb chaws Amelikas tshaj tawm hais tias teb chaws Ukraine txoj kev uas yuav mus txeeb kom tau feem xyuam Crimea rov qab los ntshe yuav ua rau teb chaws Lavxias siv foob pob tua teb chaws Ukraine. Yav tag dhau los teb chaws Lavxias twb siv foob pob tua ntau zaus tuaj rau hauv teb chaws Ukraine thiab tuam ceeb Kyiv, xws li yog hnub vas thib 16 lub 12 hlis ntuj dhau los no. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus mam ua pib zoo saib soj ntsuam tom ntej no seb teb chaws Ukraine puas yuav txeeb tau feem xyuam Crimea rov qab los raws li teb chaws Ukraine txoj kev xav. Xov xwm txuas tuaj mus ntxiv, teb chaws Amelikas tshaj tawm hais tias tsis tau txog caij teb chaws Ukraine tham txog txoj kev haum xeeb nrog rau teb chaws Lavxias. Teb chaws Amelikas nthuav tawm hais tias tam sim no tsis tau yog ib lub sij hawm zoo rau Ukraine yuav mus tham txog txoj kev haum xeeb kom tsis txhob muaj kev sib ntaus sib tua ntawm Ukraine thiab Lavxias. Nom tswv teb chaws Amelikas hais tias lawv tsis paub xyov yuav txog thaum twg kev sib tua ntawm Ukraine thiab Lavxias thiaj li yuav tas, tiam sis lawv yuav tsis tso lub teb chaws Ukraine tseg, lawv yuav pab lub teb chaws Ukraine txog hnub muaj yeej. Yog li qhov kev uas yuav los tham kom sib haum xeeb ntawm Ukraine thiab Lavxias nws yuav tsis yog tam sim no. Nom tswv teb chaws Amelikas tseem ceeb toom lub tuam tsev qib siab sab laj yuav pab cuam riam phom txuas ntxiv tuaj mus rau lub teb chaws Ukraine tiv thaiv teb chaws Lavxias lawm yav tom ntej thiab. Tig txog teb chaws Ukraine, tus thawj tub rog qib siab ceeb toom sab hnub poob xa tej riam phom xws li yog tsheb lub fais tua rog, riam phom tua yam deb, tsheb pav hlau tuab tuaj mus pab cuam rau teb chaws Ukraine lawm yav tom ntej. Ntawm no yog cov khoom siv riam phom cov teb chaws NATO puav leej muaj nyob rau cov chaw tsim cia tiv thaiv lub teb lub chaw. Ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, tej kev pab cuam tuaj los ntawm cov teb chaws sab hnub poob kuj yog tau raug teb chaws Lavxias saib puav leej yog kev rau tes nrog rau koj tsov rog sib tua tam sim no ntawm teb chaws Lavxias thiab Ukraine xwb. Twb vim yog muaj kev pab cuam los ntawm sab hnub poob no tuaj mus txhawb nqa lub teb chaws Ukraine, kev sib tua ntawm ob sab teb chaws Lavxias thiab Ukraine thiaj li rub ntev los mus txog rau niaj hnub nim no tsis muaj hnub xaus li. Xov xwm txuas tuaj mus ntxiv muab tshaj tawm qhia txog Lavxias thiab Ukraine sib tua loj heev nyob thoob plaws teb chaws Ukraine suab phom nrov qeeg lawm txhua hnub tsis tu ncua. Raws li cov ntaub ntawv tshaj tawm tshwm sim hnub vas thib 17 lub 12 hlis ntuj 2022 ntawm no nthuav tawm qhia tuaj hais tias hnub vas thib 16 lub 12 hlis ntuj 2022 dhau los no, nom tswv teb chaws Ukraine yawg Volodymyr Zelenskyy tau nthuav tawm tshwm sim yav tag los nyob rau ntawm kev sib tua Lavxias thiab Ukraine cov tub rog tsuas yog tshwm sim nyob rau tej xeev tej nroog loj xwb, tiam sis lub sij hawm tam sim no thoob plaws tej zej tej zos me nyob ib puag ncig ntawm tuam ceeb Kyiv mus rau yav qab teb nruab nrab teb los kuj yog tias puav leej muaj txog rau kev sib tua ntawm cov tub rog Lavxias thiab Ukraine tshwm sim ua ntu zus los lawm. Tseem ceeb yog tib hnub nkaus hnub vas thib 16 lub 12 hlis ntuj 2022 ntawm no nyob thoob plaws teb chaws Ukraine lub suab xyom tshuab ceeb toom pej xeem thiab tub rog nom tswv khiav nkaum qhov taub nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine ntawd nrov tsis tu ncua ib hnub tsaus ntuj ntais. Yog ib hnub tsaus ntuj kawg nkaus nrog rau sab teb chaws Ukraine ntawm no raug teb chaws Lavxias tua foob pob tuaj mus caij tsuj thoob plaws qaum teb mus txog ntua rau qab teb cov xeev ib txwm tau sib tua loj nrog rau cov tub rog Lavxias. Txuas tuaj mus ntxiv hnub vas thib 16 lub 12 hlis ntuj 2022 dhau los no, teb chaws Lavxias nom tswv Putin tau tshaj tawm hais tias koj tsov rog sib tua pib hnub vas thib 24 lub 2 hlis ntuj los mus txog ntua rau lub 12 hlis ntuj hnub tim 16 lub 12 hlis ntuj ntawm no, lub teb chaws Lavxias no cov tub rog lawv tua cov foob pob tawm tsam tua yam deb tsuas yog tua plaub zaus xwb, tiam sis hla los mus txog rau xyoo 2023 tom ntej no sab teb chaws Lavxias yuav ceeb toom tej tub rog tua ntau ib npaug saud yog yim zaug tuaj mus tua tawm tsam tej zej tej zog tseem seem nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine ntawm no thiab. Txuas tuaj mus ntxiv teb chaws Lav Xias tseem tau tshaj tawm hais tias yuav tua tej foob pob tawm tsam tua yav deb no tuaj mus caij tsuj nyob rau ntawm cov nroog yav qab teb tseem ceeb xws li yog ntawm sab nroog Murmansk thiab mus rau ntawm lub nroog Volgograd. Cov nroog ntawm no yog cov yeej tseem tsis tau raug cov foob pob tawm tsam tua loj ntawm cov tub rog Lav Xias tuaj mus caij tsuj, yeej tseem tshuav ntau lub vaj lub tsev nyob ruaj khov thiab siab ntau kawg nkaus. Cov chaw ntawm no yeej tseem muaj cov tub rog Ukraine thiab pej xeem Ukraine nyob nkaum rau hauv coob kawg nkaus li. Tam sim no cov tub rog Ukraine ntawm no lawv tiv thaiv ruaj khov nyob rau cov nroog ntawm no, tiam sis hla los mus txog rau 2023 tom ntej no, lub teb chaws Lav Xias no cov tub rog yeej yuav tawm tsam txeeb ua rau cov nroog ntawm no piam puas tsuaj zoo li txhua qhov chaw lawm thiab. Tsis tas li ntawd, teb chaws Lav Xias tseem tau tshaj tawm hais tias lawv muaj hom foob pob tua ya hla teb chaws lub npe hu ua Smash. Cov ntawm no yog ib co foob pob ya deb kawg nkaus keej tshaj plaws nyob rau hauv sab teb chaws Lav Xias ntawm no. Lub ntiaj teb no yuav tsis muaj ib co foob pob twg yuav ya tau deb thiab keej tshaj plaws xws li ntawm teb chaws Lav Xias cov no. Yog li lub teb chaws Lav Xias cia siab rau xyoo 2023 tom ntej no yeej yuav txeeb txhav tau sab teb chaws Ukraine ntawm no sai sai raws li ntawm lawv lub siab ntshaw xwb. Teb chaws Lav Xias tseem tau tshaj tawm hais tias cov foob pob ntawm no yog ib yam foob pob ua rau teb chaws Lav Xias muaj kev cia siab kawg nkaus. Lawv yeej ntseeg tau hais tias yam foob pob no muaj peev xwm yuav txeeb tau teb chaws Ukraine los mus rau teb chaws Lav Xias ua sab teb chaws no li ntiag tus sai sai rau yav tom ntej no lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg hmov tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv teb chaws Lav Xias nthuav tawm hais tias lub teb chaws Ukraine ntawm no iab liam sab teb chaws Lav Xias tua foob pob cuag nag los tuaj mus caij tsuj teb chaws Ukraine. Raws li cov ntaub ntawv tshaj tawm tshwm sim hnub vas thib 17 lub 12 hlis ntuj 2022 ntawm no, nyob rau cov ntaub ntawv nthuav tawm tshwm sim qhia tuaj hnub vas thib 16 lub 12 hlis ntuj 2022 dhau los no, tus nom tswv cev lus ntawm teb chaws Lav Xias tau nthuav tawm tshwm sim rau saum huab cua hais tias lub teb chaws Ukraine ntawm no tau iab liam sab teb chaws Lav Xias hnub vas thib 16 lub 12 hlis ntuj 2022 dhau los no, siv foob pob tawm tsam tua cuag nag los tuaj mus caij tsuj thoob plaws sab teb chaws Ukraine ntawm no pib li yav qaum teb mus txog ntua rau yav qab teb sab teb chaws Ukraine ua rau lub teb chaws no muaj kev piam puas tsuaj ploj tuag coob kawg nkaus li. Ukraine tshaj tawm hais tias hnub vas thib 16 lub 12 hlis ntuj 2022 dhau los no, teb chaws Lav Xias cov tub rog lawv tua 60 tawm lub foob pob cuaj luaj loj tuaj mus tawm tsam nyob rau ntawm ib puag ncig tuam ceeb Kyiv, ua rau ntau lub zej zos tej vaj tsev rov qab piam puas tsuaj los mus txuas ntxiv lawm thiab. Tsis tas li ntawd tseem tua loj kawg nkaus tuaj mus caij tsuj nyob rau ntawm lub xeev Kharkiv, ua rau ib lab pej xeem nyob rau ntawm sab xeev Kharkiv ntawm no fais fab siv tau piam puas tsuaj tag los mus lawm. Cov fais fab tau piam puas tsuaj nyob rau ntawm lub xeev Kharkiv ntawm no tsis yog fais fab nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine, tsuas yog cov cav hlau txais tau los ntawm sab hnub poob NASA tuaj mus pab cuam cov pej xeem tej nom tswv nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine no tsim fais fab rau pej xeem siv xwb, los yeej tseem tau raug cov tub rog Lav Xias lawv tawm tsam tua loj kawg nkaus rau hnub vas thib 16 lub 12 hlis ntuj 2022 dhau los no piam puas tsuaj ntau lub lawm, ua rau cov pej xeem rov qab tig los mus nyob tsaus ntuj nti lub neej xws li thaum tsis tau txais kev pab cuam los ntawm cov teb chaws sab hnub poob no tuaj lawm thiab. Yog li hnub vas thib 16 lub 12 hlis ntuj 2022 dhau los no, nom tswv teb chaws Ukraine yawg Volodymyr Zelensky tau tshaj tawm qhia tuaj hais tias tam sim no tej cav hlau txais tau los ntawm cov teb chaws sab hnub poob tuaj mus tsim fais fab pab cuam lub teb chaws Ukraine ntawm no tau raug cov tub rog Lav Xias rov qab tua pig los mus lawm thiab. Tsis tau muaj ib sab teb chaws twg tshaj tawm hais tias yuav pab txuas ntxiv tej cav hlau tsim fais fab ntawd tuaj mus rau hauv sab teb chaws Ukraine ntawm no cawm txog rau cov pej xeem, vim lub sij hawm tam sim no lub ntuj nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine no yeej tseem no no kawg nkaus li, xam naus los yeej los tsis tau tus, ua rau cov pej xeem no yeej yuav txom nyem loj zuj zus tuaj los mus lawm. Yav tag los thaum pib tshwm sim xam naus poob nyob rau hauv sab teb chaws no ib lab tawm pej xeem nyob rau ib puag ncig ntawm tuam ceeb Kyiv lawv twb tau raug ploj raug tuag coob leej ntau tus, tiam sis ib txhia lawv ho muaj txog rau ntawm taws thiab thau tej qhov vaj qhov tsev coj los rauv tiv thaiv lub caij ntuj no thiaj li nyob thiab tswj tau txoj sia los txog ntua rau hnub txais tau tej cav hlau tsim fais fab los ntawm cov teb chaws sab hnub poob. Zaum no cov cav hlau tsim fais fab ntawm sab hnub poob xa tuaj rov qab raug teb chaws Lav Xias tua piam puas tsuaj tag los mus lawm, tsis paub lub neej txuas ntxiv lawm yav tom ntej nyob rau ntawm cov pej xeem hauv teb chaws Ukraine tshwj xeeb yog cov chaw tau raug piam fais fab ntawm no lawv yuav ua cas los mus tiv thaiv tau lub ntuj no dhau lawm yav tom ntej. Lub teb chaws Ukraine ntawm no tej pej xeem tej nom tswv lawv tsis txaus siab txog rau teb chaws Lav Xias loj tshaj plaws thiab tub qaug kawg nkaus nrog rau sab teb chaws Ukraine ntawm no twb vim yog sab teb chaws Lav Xias txhob txwm tsom tuaj mus tua nyob rau cov chaw muaj fais fab siv, vim yav caij ntuj no no yog ib lub caij ua rau sab teb chaws Ukraine no txom txom nyem kawg nkaus li. Yog hais tias lawv tua tag nrho tej fais fab siv nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine ntawd ces tsis tsim nyog lawv yuav tuaj mus tua nrog rau cov tub rog Ukraine ntawm no txuas ntxiv lawm. Yeej muaj ib hnub twg cov tub rog Ukraine thiab pej xeem tej nom tswv teb chaws Ukraine yeej yuav tsum los mus nyoo swb swb dawb dos nrog rau sab teb chaws Lav Xias no xwb. Yog li ntawd pes tsawg txoj kev pab cuam tuaj mus rau hauv sab teb chaws no tshwj xeeb yog pab cuam hais txog fais fab los yeej tau raug teb chaws Lav Xias cov tub rog tua piam puas tsuaj tag nrho los mus lawm. Tam sim no teb chaws Ukraine tab tom thov kev pab cuam txuas ntxiv tuaj los mus rau ntawm cov teb chaws sab hnub poob tshwj xeeb yog pab txog rau ntawm cov cav hlau tsis fais fab thiab pab txog rau ntawm tej roj tej nkas tuaj mus rau pej xeem siv tiv thaiv lub caij ntuj no kom thiaj tsis tau raug no thaum lub sij hawm tej xam naus rov qab los mus ntaus caij tsuj nyob rau hauv sab teb chaws no. Tsis tas li ntawd los teb chaws Ukraine tseem tau tshaj tau hais tias hnub vas thib 16 lub 12 hlis ntuj 2022 dhau los no, cov tub rog Ukraine ntawm no kuj yog tau raug cov tub rog Lav Xias lawv tua loj kawg nkaus tuaj mus caij tsuj nyob rau ntawm sab xeev Sumy, ua rau ntawm yim tus tub rog teb chaws Ukraine no tau raug tuag rau hnub vas thib 16, 23 tus tau raug sab mob nkees hnyav kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd xwb, cov tub rog Ukraine tseem tau soj ntsuam ntsuas xyuas tau hais tias los mus hla rau xyoo 2023 tom ntej no tej zaum lub teb chaws Lav Xias no yuav tuaj pib tua loj kawg nkaus nyob rau ntawm tuam ceeb Khiaj. Ib puag ncig muaj tej zej tej zos tej vaj tej tsev tab tom tsis tau pob piam. Txuas tuaj mus ntxiv hnub vas thib 16 lub 12 hlis ntuj 2022 dhau los no, cov teb chaws nyob rau sab hnub poob tshwj xeeb yog ntawm lub koom haum EU tej nom tej tswv lawv txais tau kev thov pab cuam txuas ntxiv los ntawm sab teb chaws Ukraine tshwj xeeb yog tawm suab lus los ntawm nom tswv teb chaws Ukraine yawg Volodymyr Zelensky nyob rau ntawm lub koom haum EU tej nom tej tswv twb los mus koom sab laj txuas ntxiv yuav pab 18 tim nyiaj euro tuaj mus pab cuam kev tawm tsam tiv thaiv cov tub rog Lav Xias nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine ntawd rau yav tom ntej no. Xov xwm txuas tuaj mus ntxiv teb chaws Ukraine tshaj tau hais tias tam sim no lub teb chaws Ukraine no soj ntsuam pom tau muaj txog rau ntawm hom riam phom MA3, ntawm no yog yam riam phom muaj peev xwm tiv thaiv nruab ntug txais tau cov dav hlau UAV Shahed 136 ntawm tub rog Lav Xias tab tom siv thiab 131 nrog rau cov foob pob tawm tsam tua ya deb thiab mus rau ntawm cov foob pob tawm tsam tsheb pav hlau tuab cov tub rog Lav Xias tab tom siv tua ntu zus nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine lub sij hawm tam sim no. Cov riam phom MA3 ntawm no yog ib hom riam phom haj tseem zoo tshaj dua li ntawm teb chaws Amelikas cov phom los yog tias cov riam phom muas txwv foob pob tua Patriot uas yog teb chaws Lav Xias tau tawm suab lus ceeb toom hnyav heev txwv tsis pub teb chaws Amelikas xa cov riam phom Patriot ntawm no tuaj mus txhawb nqa txuas ntxiv lub teb chaws Ukraine lawm yav tom ntej. Tiam sis teb chaws Ukraine tshaj tawm lawv pom tau cov riam phom Patriot ntawm teb chaws Amelikas tab tom npaj siab yuav xa tuaj mus txuas ntxiv nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine ntawm no yeej tseem tsis yog ib hom riam phom zoo xws li yog cov riam phom MA3 ntawm no thiab. Yog li teb chaws Ukraine yeej tsis cia siab tsis tos txog rau hom riam phom Patriot ntawm teb chaws Amelikas tau cog lus yuav xa tuaj mus rau hauv sab teb chaws Ukraine ntawd. Txawm hais tias txais tsis tau cov riam phom Patriot ntawm no los ntawm lub teb chaws Amelikas tuaj los lub teb chaws Ukraine ntawm no tsuas yog lawv txais tau hom riam phom MA3 ntawm no xwb ces yeej yog ib txoj kev zoo siab kawg nkaus nrog rau sab teb chaws Ukraine ntawm no siv cov riam phom MA3 ntawm no los mus tawm tsam tiv thaiv txais tej foob pob dav hlau UAV ntawm tub rog Lav Xias tua tuaj rau yav tom ntej no. Cov riam phom MA3 ntawm no yog ib yam riam phom tua muas txwv foob pob ya mus tua tau cov yeeb ncuab tej muas txwv los yog dav hlau UAV deb li ntawm 15 txog 35 kilomev kev deb. Yog li ntawd tam sim no teb chaws Ukraine yeej tseem cia siab loj kawg nkaus nrog rau hom riam phom MA3 ntawm no seb puas yuav txais tau coj los mus tiv thaiv lub teb lub chaw. Tej ntaub ntawv tshaj tawm ua ntu zus qhia tuaj hais tias tam sim no tej khoom siv riam phom tsis hais teb chaws Lav Xias teb chaws Ukraine los zoo tib yam nkaus. Paub meej tseeb hais tias yeej tag ua ntu zus los mus lawm thiab tsis tshuav ntau xws li thaum nyuam qhuav pib sib tua ntawm ob sab teb chaws no li. Ntau tus nom tswv tau tshaj tawm hais tias lub caij ntuj no los mus tshwm sim nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine ntawm no lawm, tej zaum kev sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine cov tub rog lawm yav tom ntej yuav qeeb dua li thaum nyuam qhuav pib sib tua nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine no. Tiam sis ntau tus nom tswv tau tshaj tawm hais tias txawm tub rog Lav Xias thiab tub rog Ukraine tsis tso tej tub rog tuaj mus sib tawm ntsej tawm muag tua los lawv yuav siv foob pob tua ya deb thiab nrog rau cov dav hlau tsis muaj tub rog tswj kav hom UAV tua tuaj los mus tawm tsam nrog rau tej zej tej zos thiab cov chaw muaj tub rog pej xeem nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine ntawd kom muaj kev piam puas tsuaj tsis tu ncua xwb. Lub sij hawm tam sim no cov teb chaws yuav pab riam phom txuas ntxiv tuaj mus rau hauv sab teb chaws Ukraine tsuas yog tshuav teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis, teb chaws Italis. Hnub vas thib 15 lub 12 hlis ntuj 2022 dhau los no, ob lub teb chaws Fab Kis, Italis tau cog lus rau teb chaws Ukraine tias ob sab teb chaws no yuav pab hom riam phom MA3 ntawm no tuaj mus rau sab teb chaws Ukraine siv tiv thaiv cov tub rog Lav Xias lawm yav tom ntej. Ho los mus txog rau teb chaws Amelikas ces twb tau tshaj tawm tshwm sim hnub vas thib 12 lub 12 hlis ntuj 2022 dhau los no hais tias lawv yuav pab cov riam phom Patriot ntawm no tuaj mus rau hauv sab teb chaws Ukraine, tiam sis kuj yog tau raug teb chaws Lav Xias txwv txiav rau hnub vas thib 15 lub 12 hlis ntuj 2022 dhau los no lawm. Tam sim no lub teb chaws Ukraine no yeej txais tsis tau ib yam riam phom twg los ntawm peb sab teb chaws Italis, Fab Kis thiab mus rau teb chaws Amelikas li. Ukraine tshaj tawm hais tias yog teb chaws Ukraine txais tau cov khoom siv riam phom MA3 ntawm no los ntawm lub teb chaws Italis thiab teb chaws Fab Kis, ces hom riam phom ntawm no muaj peev xwm ib zaug yuav tua tau 10 lub foob pob uas ib zaug tua tuaj los mus, thiab tsis tas li ntawd los nyob rau ntawm ib zaug tua ntawd muaj peev xwm yuav tua tau ntawm 10 thaj chaw txawv txav nyob rau ntawm qhov kev sib tua nrog rau cov teb chaws yeeb ncuab tshwj xeeb yog tawm tsam tiv thaiv cov tub rog Lav Xias lub sij hawm tam sim no nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine. Yog li ntawd teb chaws Ukraine thiaj li cia siab tos ntsoov txog rau hom riam phom MA3 ntawm no los ntawm ob sab teb chaws Fab Kis thiab Italis xwb. Ho txog rau hom riam phom Patriot uas yog teb chaws Amelikas tau hais tias yuav xa tuaj mus rau lub teb chaws Ukraine ntawm no, ces yeej tseem tau raug sab teb chaws Lav Xias no txwv txiav khov kawg nkaus li, tsis paub Amelikas puas yuav muaj peev xwm xa tau hom riam phom no tuaj mus tshwm sim pab cuam nrog rau cov tub rog Ukraine. Xov xwm txuas tuaj mus ntxiv, teb chaws Ukraine tshaj tawm tshwm sim hnub vas thib 17 lub 12 hlis ntuj 2022 ntawm no hais tias hnub vas thib 16 lub 12 hlis ntuj 2022 dhau los no, sab teb chaws Ukraine cov tub rog lawv txais tua tau teb chaws Lav Xias cov tub rog 60 lub foob pob tua ya deb nruab ntug tuaj los mus rau hauv sab teb chaws Ukraine ntawm no tshwj xeeb yog nyob rau ntawm lub nroog Bakhmut. Tus thawj tub rog qib siab soj ntsuam ntsug rog rog sib tua ntawm cov tub rog Ukraine nyob rau hauv sab teb chaws no tshaj tawm hais tias hnub vas thib 16 lub 12 hlis ntuj 2022 dhau los no, cov tub rog Lav Xias lawv tua 76 lub foob pob cuaj luaj loj ya nruab ntug tuaj los mus tawm tsam nyob rau hauv lub nroog loj Bakhmut, tiam sis kuj tau raug cov tub rog Ukraine lawv txais tau 60 lub, tshuav li cov ces tau ya dhau tuaj los mus tawm tsam raug nrog rau ntawm tej vaj tej tsev nyob rau cov zej zos ntawm ib puag ncig lub nroog loj Bakhmut, ua rau cov pej xeem tej vaj tej tsev rov qab piam puas tsuaj loj ua ntu zus tuaj los mus lawm thiab tshwm sim kev ploj tuag coob nrog rau pej xeem tub rog Ukraine nyob rau hnub vas thib 16 lub 12 hlis ntuj 2022 dhau los no hnyav heev li. Nom tswv teb chaws Ukraine yawg Volodymyr Zelenskyy hais tias tsis yog nyob rau cov xeev yav qab teb thiaj li tau raug tua, nyob kiag rau ntawm tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine ntawm no los ntau lub zej zos yeej tseem tau raug tua loj kawg nkaus ua rau fais fab nyob rau ntawm ib puag ncig tuam ceeb Kyiv no rov qab poob loj kawg nkaus tuaj los mus lawm. Cov cav hlau tsim fais fab txais tau los ntawm sab hnub poob tuaj pab cuam nyob rau ib puag ncig ntawm tuam ceeb Kyiv no los yeej tau raug piam txog li ntau lub, muaj li ntau lub zej zos yeej tseem rov qab tig los mus nyob dub nciab tsis muaj fais fab siv li lawm thiab. Ib puag ncig ntawm tuam ceeb Kyiv kuj yog qhov xwm txheej tau raug tua loj kawg nkaus nyob rau pib li thaum cov tub rog Lav Xias rub tawm nyob rau yav qab teb lub xeev Kherson no los mus. Ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv, nom tswv teb chaws Lav Xias yawg Putin tshaj tawm xav luag kawg nkaus nrog rau cov teb chaws sab hnub poob tshwj xeeb yog lub koom haum EU. Yav tag los tshwm sim kev sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine nyob rau sab hnub poob ntawm no tshwj xeeb yog lub koom haum EU, sawv daws sib koom tes rau txim nyob rau ntawm lub teb chaws Lav Xias no hais txog tus nqe roj thiab tej lag luam mus txawv teb chaws tuaj los rau hauv sab teb chaws hnub poob no. Tiam sis teb chaws Lav Xias nom tswv Putin pom tau hais tias nyob rau kob tsov rog zaum no teb chaws Lav Xias yeej tsis poob ib yam dab tsi hlo li. Tej kev rau txim nyob rau sab hnub poob tuaj mus rau hauv sab teb chaws Lav Xias no yeej ua tsis tau li cas rau sab teb chaws Lav Xias. Tam sim no teb chaws Lav Xias tshaj tawm qhia tuaj hais tias txoj kev khwv nyiaj txiag nyob rau hauv sab teb chaws Lav Xias no yeej tseem twb tsis tu ncua li. Txawm hais tias tau raug ntau zaum cov teb chaws sab hnub poob rau txim los tej kev lag luam mus txawv teb chaws tshwj xeeb yog xws li ntawm tej khoom noj khoom haus, tej roj tej nkas nyob rau hauv sab teb chaws Lav Xias no haj tseem nce siab dua tshaj li thaum tsis tau tshwm sim kev sib tua ntawm ob sab teb chaws Lav Xias thiab Ukraine los mus. Meej tseeb nyob rau teb chaws Lav Xias tau nthuav tawm tshwm sim hnub vas thib 16 lub 12 hlis ntuj 2022 ntawm no hais tias tus nqe roj los yog tias cov roj muag hla tuaj mus rau cov teb chaws sab hnub poob ntawm no haj yam muag tau ntau tshaj dua li thaum tsis tau tshwm sim cov kev rau txim los ntawm sab hnub poob. Teb chaws Lav Xias pom tau hais tias pib li thaum cov teb chaws sab hnub poob no sawv daws rau txim rau teb chaws Lav Xias, ces tej nqe roj nqe nkas los yog hais tias khoom noj khoom haus ntawm teb chaws Lav Xias no yeej tseem muag tau ntau tshaj tuaj hla los rau cov teb chaws sab hnub poob ntawm no lawm thiab. Vim yog cov teb chaws sab hnub poob no ib txwm pib li thaum tsis tau tshwm sim kev sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine, cov teb chaws no feem ntau puav leej yog yuav roj yuav nkas yuav khoom siv los ntawm sab teb chaws Lav Xias no ntau hla tuaj los rau sab hnub poob no xwb. Yog hais tias zaum no cov teb chaws sab hnub hnub poob no sawv daws rau txim los mus rau hauv sab teb chaws Lav Xias. Teb chaws Lav Xias kaw qhov rooj hlo tsis ua lag luam tuaj mus rau sab hnub poob ntawm no lawm, ces muaj ntau sab teb chaws yuav tau raug teeb meem hais txog roj nkas los yog tias tej khoom noj khoom haus hla teb chaws tuaj rau hauv sab teb chaws hnub poob no. Yog li ntawd txawm cov teb chaws no lub suab lub npe thiab mus rau ntawm tej nom tej tswv txaus siab los mus rau txim rau sab teb chaws Lav Xias no los tej nom tej tswv yeej tseem nyiag kev ua ntu zus tuaj yuav tej roj nyob rau hauv sab teb chaws Lav Xias ntawd los mus teeb cia kom ntau tseg. Nyob tsam ib hnub twg teb chaws Lav Xias ho kaw qhov rooj zog tsis ua lag luam tsis muag tej khoom ntawd tuaj mus rau sab hnub poob ntawm no lawm ces muaj ntau sab teb chaws yuav tau raug kev txom nyem. Yog li ntawd sawv daws sib huas kev tuaj mus yuav tej roj tej nkas los yog tias khoom siv nyob rau hauv sab teb chaws Lav Xias ntawd ntau tshaj qub los mus lawm thiab. Tej teeb meem no pom tau hais tias teb chaws Lav Xias cov khoom uas lag luam mus txawv teb chaws tshwj xeeb yog tuaj mus rau sab hnub poob ntawm no tseem nce siab li ntawm 15 percent tuaj lawm thiab. Tsis tas li ntawd los nyob kiag rau xyoo 2022 ntawm no tshwm sim kev sib tua teb chaws Lav Xias thiab Ukraine ces sab teb chaws Lav Xias no twb rub tau 138 tim nyiaj dollar los ntawm cov teb chaws sab hnub poob no rov qab los mus pab cuam lub teb chaws Lav Xias no hais txog kev txhawm nrog rau ntsuj rog sib tua nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine. Tsis tas li ntawd tseem pab cuam tau 42 percent kev lag luam mus txawv teb chaws tshwj xeeb yog tuaj mus rau hauv cov teb chaws sab hnub poob ntawm no thiab. Qhov uas rau teb chaws Lav Xias ntawm no tws kev twb vim yog cov teb chaws nyob rau sab hnub poob ntawm no tsuas tuaj yuav tej khoom siv los ntawm teb chaws Lav Xias xwb, lawv ho tsis kam muag cov khoom nyob rau sab hnub poob ntawm no tuaj mus rau hauv sab teb chaws Lav Xias. Yog li ntawd teb chaws Lav Xias tab tom sab laj tsis ntev tom ntej no thiab xwb yuav kaw qhov rooj tus ncua tsis ua lag luam tsis muag tej khoom ntawd tuaj mus rau sab hnub poob ntawm no lawm. Teb chaws Lav Xias tab tom npaj tshawb nrhiav cov phooj ywg lag luam tshiab nyob rau cov teb chaws sab hnub tuaj ntawm no. Xov xwm kawg hnub no muab tshaj tawm qhia txog teb chaws Lav Xias nom tswv Putin tau ceeb toom cov thawj tub rog qib siab nyob rau hauv sab teb chaws Lav Xias ntawd los mus sib tham sab laj nyob rau hnub vas thib 16 lub 12 hlis ntuj 2022 dhau los no lawm. Raws li cov ntaub ntawv tshaj tawm tshwm sim hnub vas thib 17 lub 12 hlis ntuj 2022 ntawm no nthuav tawm qhia tuaj hais tias hnub vas thib 16 lub 12 hlis ntuj 2022 dhau los no, nom tswv teb chaws Lav Xias yawg Putin tau ceeb toom tag nrho cov thawj tub rog qib siab soj ntsuam kev sib tua ntawm teb chaws Ukraine thiab tub rog Lav Xias nyob rau hauv sab teb chaws Lav Xias ntawm no los mus sib tham sab laj nrog rau nom tswv teb chaws Lav Xias yawg Putin. Tiam sis lub rooj sab laj zaum no txawv dua li txhua xyoo nyob rau ntawm lub teb chaws Lav Xias no tej kev sab laj nrog rau cov thawj tub rog qib siab ntawm sab teb chaws Lav Xias no. Lub teb chaws Lav Xias no pom tau hais tias nom tswv Putin los mus sab laj ntsib nrog rau ntawm ib tug tus cov thawj tub rog qib siab los mus soj ntsuam ntsug kev sib tua nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine no. Tsis paub hais tias sab laj piav txog li cas ntawm cov tub rog no seb lawv yuav mus nrhiav txoj kev twg tawm nrog rau kev sib tua tam sim no nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine cov tub rog thiab tub rog Lav Xias. Nyob rau lub sij hawm tam sim no kev sib tua ntawm teb chaws Lav Xias thiab Ukraine yeej tseem nres tsis tau li, ua rau nom tswv teb chaws Lav Xias tsis txaus siab vim pib li thaum nyuam qhuav sib tuaj tua nyob rau hauv sab teb chaws Lav Xias thiab Ukraine. Nom tswv Putin ntseeg tau hais tias tuaj tua li ntawm ib lub hlis nkaus xwb ces yeej txeeb tau tag nrho lub teb chaws Ukraine ntawm no los mus ua teb chaws Lav Xias li ntiag tug lawm. Tiam sis los mus txog rau lub sij hawm tam sim no twb yuav muaj ib lub xyoos nkaus los yeej tseem txeeb tsis tau tag nrho lub teb chaws Ukraine ntawm no li. Feem xyuam twg txeeb tau ces tsis ntev xwb yeej tau raug poob rov qab los mus rau cov tub rog Ukraine lawm, vim sab teb chaws Ukraine no txais tau kev pab cuam ntau thiab loj kawg nkaus los ntawm cov teb chaws sab hnub poob no. Yog txoj kev tsis yooj yim rau sab teb chaws Lav Xias txoj kev tuaj tawm tsam txeeb txhav lub teb chaws Ukraine ntawm no hlo li. Kuj tsis paub zaum no nom tswv teb chaws Lav Xias yawg Putin los mus ntsib ib tug tus tej thawj tub rog qib siab soj ntsuam ntsug rog rog sib tua zaum no nyob rau Lav Xias thiab Ukraine. Cov thawj tub rog qib siab ntawm no ho txais tau lus ceeb toom tshaj tawm qhia los ntawm nom tswv Putin li cas, tsis tau pom cov ntaub ntawv tshaj tawm qhia meej tseeb tuaj los li. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, tej xov xwm plaub ntug kub ntxhov tshwm sim hauv ntiaj teb, kuv tsuas muab tshaj txhais raws li cov ntaub ntawv nthuav tawm tshwm sim hnub vas thib 17 lub 12 hlis ntuj 2022 ntawm no tuaj pub rau peb txhua leej txhua tus tau paub tau pom tau hnov ua ke los mus xaus txog txij no xwb. Muaj ntu twg kuv tshaj tau tsis meej txhais tau tsis txhua, nej txhua leej txhua tus tuaj saib mloog xov xwm ho nco qab ntsoov sau ntaub ntawv tuaj qhia rau kuv nyob rau hauv qab tsab xov xwm hnub no kom kuv paub txog kuv mam rov mus tshawb nrhiav dua nqa tuaj tshaj pub rau peb txhua leej txhua tus tuaj saib tuaj mloog txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Ib zaug ntxiv thov ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, nej qee tau lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj saib mloog tej xov xwm ntawm no nrog rau peb Hmoob ATC News thaum pib los mus txog thaum xaus. Nco qab ntsoov koj yog tus thawj zaug yuav tuaj tshwm sim nrog rau tshooj huab cua no, ho los mus pab caum pab like pab share pab tiv tas txhawb dag txhawb zog nrog rau kuv thiab kom kuv muaj dag muaj zog rau mus tshawb txais txuas ntxiv tej xov xwm kub ntxhov ntiaj teb nqa rau tuaj tshaj txhais txog saum peb tsoom Hmoob cov lus pub rau sawv daws tuaj saib tuaj mloog laug caij laug nyoog. Cia siab tias nej txhua txhua tus los sawv daws tsuas txais tau txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb txhua leej txhua tus mam rov sib cog lub caij nyoog los saib mloog xov xwm rau ib lub sij hawm tshiab sai li sai tau tom ntej. Muaj lus nqa tes ua nej tsaug ntau, peb mam rov sib ntsib dua.